Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a kaˇ tuˬ ve bon hkawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo teˇ geh na shaˍ. Yeˍsaˍceˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 36, Yeˍsaˍkeˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 36, ka naˉ 26 teˇ geh g'aw na sheˍ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ nyi ma awˬ suhˉ leh dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ cawˬ la piˇ tuˬ yoˬ. Haˉ pui hk'e heh ve nawˬ hui ve nyi ma htaꞈ ngaˬ yuˬ baˬ leh, na yuˬ puiˉ ve nyi ma piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ nyi ma awˬ suhˉ leh dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ cawˬ la piˇ tuˬ yoˬ. Haˉ pui hk'e heh ve nawˬ hui ve nyi ma htaꞈ ngaˬ yuˬ baˬ leh, na yuˬ puiˉ ve nyi ma piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve hk'awꞈ suhˉ nyi, 2019 hk'awꞈ ve awˉ lawˉ peu teˇ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ ve a pa taw leh, aˉ poꞈ kaꞈ haˍ htaw kaꞈ awˬ suhˉ vuiˬ a ve yoˬ. Aˉ poꞈ haˍ htaw awˬ suhˉ vuiˬ a ve pa taw ngaˬ awˬ suhˉ hpehꞈ e tuˬ ve laˇ. Ngaˬ awˬ suhˉ maˇ hpehꞈ ve awˬ hk'oˆ k'o, ngaˬ vuiˬ a ve pa taw veuꞈ k'aˇ chi hpaˍ piˍ k'ai tuˬ ve. 2019 hk'awꞈ ve hk'awꞈ suhˉ k'oˆ leh ngaˬ hui teˇ miˬguiˬ ma hk'a peu-eˬ a nyaˇ taˇ hkui taˇ hkui maˇ zuhꞈ leh g'oꞈ tehꞈ bawˆ leh aˬ miˍ venˇ hpehˇ leh haꞈ yuˬ leh te taˍ ve hk'awꞈ suhˉ. Hk'awꞈ suhˉ oˇ ve chi ngaˬ hui htaꞈ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la tcuh laˇ tuˬ ve laˇ. Maˇ heˆ leh ngaˬ hui chaw yaˇ pa taw hk'awꞈ suhˉ chi teˇ hpaˍ piˍ k'ai tuˬ ve laˇ. Ngaˬ hui aˉ hk'aw lo hu taˍ ve hpuiˇ mehˍ tuˬ k'awꞈ e ve, hteˇ ve hpuiˇ teˇ hkeh kaꞈ maˇ cawˬ. Hteˇ tcuh gaˇ k'o vaˇ htehꞈ k'oˍ tawˆ a leh hpuiˇ mehˍ tuˬ g'a shuiˉ keu a tuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, vaˇ htehꞈ k'oˍ k'awꞈ g'awˬ baˬ puiˉ a k'o hpuiˇ mehˍ tuˬ chi a k'awꞈ lehˬ ceh, k'awꞈ hpehꞈ chehˇ tuˬ ve. Mehˇ ve mawˇ teˇ hpaˍ ca k'o mawˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Suh ve chaw teˇ hpaˍ maw la k'o, mo la k'o, leuˉ k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ yanˇ htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve, 2019 hk'awꞈ k'oˆ ve awˬ yanˇ awˬ nyi awˬ haˉ chi teˇ hpaˍ meh, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ pa k'ai tcuh laˇ g'a-oˬ laˇ k'oˆ ve, na nyi hkawˇ chi teˇ maˬ na nyi laˇ gaˇ ve k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo nyi ma awˬ suhˉ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ a vuiˬ. Hk'aˬ ma k'oˆ kaꞈ k'oˆ, hk'aˬ ma yaw kaꞈ yaw, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ tiˉ k'o lehˬ, hpuiˇ mehˍ tuˬ vaˇ htehꞈ k'oˍ tawˆ shuˉ e ve hk'e yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ te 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 teˇ te te k'o, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o hawˍ vehꞈ hawˍ vehꞈ te aˉ k'o, awˬ leh meuˇ hk'awꞈ zuh yoˬ te laˇ k'o, teˇ pawˆ venˇbaˆ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa tiˉ te laˬ ve chaw, teˇ hk'awꞈ maˇ heˆ, nyiˇ hk'awꞈ maˇ heˆ, awˬ chi hk'awꞈ maˇ heˆ, teˇ co co kaꞈ hpehꞈ la chehˇ-oˬ ve. Chi pa taw, chi hk'awꞈ 2019 hk'awꞈ hk'awꞈ suhˉ yaꞈ nyi awˬ nyi htaꞈ tanˬ leh, k'awꞈ caˉ leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ veuꞈ ve k'aˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ awˬ suhˉ pa k'ai tcuh laˇ maˇ g'a htawˇ, awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ awˬ suhˉ awˬ suhˉ pa k'ai chehˇ ve, veuꞈ ve k'aˇ ve kaꞈ awˬ suhˉ awˬ suhˉ ngaˬ hui veuꞈ veuꞈ chehˇ ve hk'e, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ awˬ suhˉ awˬ suhˉ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ ve le k'oˆ ve, oˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Awˬ suhˉ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, g'a peˍ k'ai ve, g'a pa k'ai ve, g'a caw k'ai ve, 2019 hk'awꞈ k'oˆ ve gaˬ la tuˬ awˬ pon, 10 hk'awꞈ k'oˆ chi g'a baˬ taˍ ve, oˇ ve hk'a shuˍ peˍ ve pa ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ ve ceh ceh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ suhˉ k'oˆ ve chi cawˬ la maˇ g'a. K'o peˍ ve pa ve k'oˆ ve chi kaꞈ teˇ pawehˇ te a k'o peuˬ ve maˇ heˆ, hk'a htaˇ kaꞈ g'a hpehꞈ chehˇ tuˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ chehˇ taˍ ve law. Go k'oˆ ve chaw teˇ hk'ehꞈ naˆ a leh go taˇ hawˇ-oˬ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Go teˇ hk'ehꞈ naˆ awˬ k'o nyiˇ hk'ehꞈ shehˆ hk'ehꞈ te leh hk'a hawˇ-e, maˇ hawˆ ceh ceh ngaˬ hui g'a taˆ e ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo peˍ ve pa ve k'oˆ ve awˬ suhˉ k'oˆ ve chi hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ g'a peˍ pa tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ shehˆ maˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma le k'o k'o, awˬ tehˬ awˬ na peˍ k'ai pa k'ai leh awˬ suhˉ hpehꞈ la gaˇ k'o, peˍ ve pa ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ e tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ. Peˍ ve pa ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo loꞈ e tehꞈ k'oˆ htaˇ, peˍ ve pa ve awˬ hk'aˇ chi awˬ go hk'ehꞈ hk'e le ngaˇ hk'ehꞈ cawˬ ve, chi ve ngaˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ maˇ taˆ hawˇ e ceh ceh k'o, chaw yaˇ k'oˆ ve chaw ca pa maˇ g'a, ca peˍ maˇ g'a. Hk'awꞈ suhˉ k'oˆ ve chi hk'aˬ mawˇ cawˬ kaꞈ cawˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ suhˉ hpehꞈ k'ai maˇ g'a. Oˇ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ maˬ ngaˬ hui g'a pa tuˬ ve teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma law le k'oˆ k'o, ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ hpehꞈ ve, ngaˬ hui ve dawˇ nyi ve, ngaˬ hui ve nyi ma taˍ ve, ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ chi ve maˇ pa ve ceh ceh k'o, ca pa maˇ g'a. Chaw teˇ g'aˇ yawˇ te ve hk'a peu-eˬ lehˬ, yawˇ dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ tawˆ la ve yoˬ. Dawˇ nyi ve cawˇ k'o, te tawˆ la ve cawˇ ve yoˬ. Kaꞈ-iˉ-naˆ G'uiˬsha tuˉ tanˇ ve, Maˇ cawˇ ve pa taw nawˬ te ve maˇ cawˇ, cawˇ ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo tuˉ tanˇ hpehꞈ tuˬ uˉ nyi yawˬ ehˉ chehˇ ve cawˬ ve k'oˆ piˇ ve, maˇ na dawˇ hk'aˇ daꞈ ve maˍ piˇ ve, maˇ na maˇ te ve pa taw Kaˍiˉnaˆ ve tuˉ tanˇ tuˬ G'uiˬsha htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ g'a ve. Jawˇmawˇ Sawˉluꞈ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Tuˉ tanˇ ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ ve k'o chi te maˇ hpehꞈ. K'o G'uiˬsha awˬ tawˇ piˇ laˇ k'o te luˬ k'o hk'a peuˬ g'a te luˬ ve. Chi ve k'oˆ piˇ ve G'uiˬsha awˬ hk'aw leh tanˇ tuˬ htaꞈ nyi ve maˇ heˆ. Yawˇ ve tawˇ hkawˇ na yuˬ maˇ na yuˬ ve nawˬ ve nyi ma nyi ve k'oˆ piˇ kaꞈ, maˇ na daꞈ ve dawˇ hk'aˇ cawˬ ve kaꞈ maˇ na maˇ cuˇ ve pa taw Sawˉluꞈ htawˇ kaꞈ, yawˇ jawˇmawˇ te chehˇ a kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu yawˇ awˬ hk'aw lo tawˆ e leh, yawˇ a shaꞈ teꞈ ve chi maˇ shuiˉ daꞈ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le shiˍ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma a yeˇ uiˍ law le. Ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la ve dawˇ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ chi awˬ suhˉ hpehꞈ tuˬ loˍ ve pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ awˬ co-e htaˇ, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo shu ciˍ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ leh k'awꞈ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ na yuˬ puiˉ ve haˉ pui shiˍ hk'e heh ve nawˬ hui ve nyi ma, awˬ shaˍ hk'e le ve na yuˬ puiˉ ve nyi ma awˬ suhˉ ngaˬ piˇ laˇ tuˬ ve, yaꞈ sheh g'aw hk'awꞈ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve biˇ jaˇ ve a loˍ htaꞈ nawˬ hui shiˍ leh fuiˍ daꞈ g'a tuˬ, nyi ma awˬ suhˉ cawˬ la piˇ, dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ cawˬ la piˇ k'oˆ ve, awˬ suhˉ hpehꞈ la tuˬ peˬ k'ai pa k'ai g'a tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve dawˇ nyi ve dawˇ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Cawˇ ve nyi ma, cawˇ ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo chehˇ k'o cawˇ k'ai tuˬ yoˬ. Chi pa taw hk'awꞈ suhˉ nyi htaˇ, ngaˬ hui hpehꞈ cawˇ ve ngaˬ hui ve nyi ma, ponˬ laˬ htaˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ, ponˬ laˬ htaˇ ve dawˇ hk'aˇ, chi ve htaꞈ ceh teˇ nyi teˇ chi k'awˇ hk'awꞈ hk'aw lo k'awꞈ k'ai k'o hk'a shuˍ yoˬ. Hpuiˇ mehˍ tu maˇ hteh k'o tawˆ shehˇ ve hk'e le ca daꞈ la g'a tuˬ maˇ heˆ. Yaꞈ taw ngaˬ hui ve nyi ma chi daꞈ la tuˬ chaw a shu te laˇ g'a ve le. Ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ chi daꞈ la tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ nyi ma dawˇ hk'aˇ htaꞈ pa laˇ g'a ve pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ, dawˇ hk'aˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, huˉ yeˬ k'ai g'a tuˬ teˇ maˬ chi ngaˬ hui coˇ caˇ tuˬ loˍ ve. Nyiˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ le, ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ chi teˇ maˬ chi awˬ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, ngaˬ hui dawˇ a ve hk'e le ngaˬ hui te ve pa taw, oˇ ve ngaˬ hui ve nyi ma taˍ hk'aˇ hpehꞈ la ve yoˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma taˍ hk'aˇ hpehꞈ la ve. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 12 maˬ ka naˉ 35 maˬ awˬ hk'aw lo, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 12 maˬ ka naˉ 35 maˬ awˬ hk'aw lo, daꞈ ve chaw lehˬ a shu yawˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ doˆ taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ tawˆ la ve yoˬ. Haiˬ ve chaw lehˬ a shu yawˇ haiˬ ve awˬ ceuˬ doˆ taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ tawˆ la ve yoˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mawꞈ k'aw yaw leh maˍ taˉ laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma taˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ doˆ taˍ k'o, ngaˬ hui ve kanˉ te ve, te tawˆ la ve taˇ heꞈ chi awˬ daꞈ la ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ teˇ maˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo te leh Yeˍriˆhkoˇ venˇ lo yaꞈ e ve yaꞈ k'aw hk'oˆ lo, chaw teˇ g'aˇ htaꞈ shu nyiˉ dawˆ leh veuꞈ k'aˉ lu yuˬ leh k'oˆ nyiˇ te leh maˇ suh maˇ k'awꞈ k'ai te teh ve aꞈ, g'a mawˬ ve chaw ve nyi ma taˍ hk'aˇ. Chaw hk'awˇ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, a shu geh cawˬ ve chaw ngaˬ hui gaˇ k'o ngaˬ yuˬ ve neˬ k'oˆ ve nyi ma taˍ hk'aˇ. Shu geh cawˬ ve mawˇ ngaˬ hui gaˇ k'o ngaˬ hk'a g'a te yuˬ ve maˇ hteˇ cawˇ k'aꞈ yaꞈ piˇ k'oˆ ve nyi ma taˍ hk'aˇ chaw hk'awˇ. A lo ngaˬ kanˉ ngaˬ te ve, ngaˬ mawˇ ngaˬ cawˬ ve, ngaˬ ve awˬ shu aꞈ piˇ maˇ hpehꞈ, yehˇ maˇ hpehꞈ, shu aꞈ ga maˇ hpehꞈ, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ hk'a biˇ te chehˇ a ve k'oˆ ve paw hkuˇ chaw leh Leˍviˆ chaw teˇ hpaˍ ve nyi ma taˍ hk'aˇ. Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ yuˬ law k'o, oˇ ha k'aˉ jaˇ neˬ chi hpaˇ. Yawˇ ve hk'aw kuiˬ naˬ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ a pehˉ meuˇ yuˬ leh tsuhˇ piˇ shehˍ piˇ ve, venˇ hk'aw lo k'awꞈ yuˬ k'oꞈ e ve, hkehˉ chaw haˉ kuiˬ lo teh piˇ ve, naˆ tsuhˇ gu tcuh ve, hpu kaꞈ piˇ aˉ ve, maˇ lawꞈ k'o k'awꞈ piˇ laˇ k'oˆ leh awˬ leh hk'a gaˬ shu htaꞈ haꞈ piˇ leh awˬ vuiˬ yuˬ g'a ve nyi ma taˍ hk'aˇ. Chi pa nawˬ hui htawˇ k'ai leh oˇ hk'e ca te-oˬ k'oˆ ve, Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ lehˬ, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ htaꞈ chaw teˇ g'aˇ hk'a shuˍ haꞈ leh, yawˇ te tuˬ ve kanˉ htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ yawˇ te k'ai g'a ve k'oˆ ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw daꞈ ve htaꞈ te ve teˇ ceuˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ maˇ nuˇ leh te a veuˬ, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ pon leuˉ leh daꞈ ve htaꞈ te a veuˬ k'oˆ ve, ngaˬ hui te ve ngaˬ hui ve nyi ma taˍ hk'aˇ lehˬ, ngaˬ hui te ve taˇ heꞈ awˬ hk'aw lo tawˆ la chehˇ ve htaꞈ pa taw, oˇ ve lehˬ ngaˬ hui dawˇ nyi ve aꞈ laˬ ve, dawˇ nyi ve aꞈ te leh ngaˬ hui ve nyi ma taˍ hk'aˇ chi kaꞈ pa k'ai ve chi nyiˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ, shehˆ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ g'a k'awꞈ pa k'ai tuˬ ve chi aˬ htoꞈ ma le. Nyi ma taˍ hk'aˇ chi hk'e cawˬ k'o, yawˇ ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ k'awꞈ tawˆ la ve yoˬ. Nyi ma hk'aˬ hk'e cawˬ k'o, taˇ heꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Taˇ heꞈ teˇ hpaˍ chi a yeˇ uiˍ jaˇ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ ka naˉ 4 maˬ awˬ hk'aw lo, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, a shu yawˇ te taˍ ve kanˉ htaꞈ dawˇ nyi leh tehˆ nyi-oˬ. Oˇ hk'e te ve k'o, shu te ve kanˉ awˬ hk'aw lo yawˇ g'a ha lehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Yawˇ awˬ to te taˍ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ yawˇ g'a ha lehˬ tuˬ ve yoˬ. Taˇ heˆ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve, ngaˬ hui kanˉ te ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ, oˉ k'oˍ poˬ pawehˇ te ve laˇ. Maˇ hkawˇ k'o စေတနာ မေတ္တာ a neˇ naˬ hk'a leh hkanˍ leh te ve laˇ. Te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yehˬ shiˆ tcuh ve, maˇ shiˆ gaˇ leh shiˆ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, teˇ kaꞈ teˇ peˇ le cawˬ haˉ tuˬ yoˬ. A hk'a lehˬ shiˆ ve chaw k'o, teꞈ chiˉ kaꞈ cawˬ haˉ tuˬ maˇ heˆ. Hkeh tsuhˇ tcuh ve, oˉ k'oˍ poˬ pawehˇ tsuhˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, maˇ pawˆ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'a lehˬ tsuhˇ ve chaw k'o pawˆ tuˬ yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ leh hk'a gaˬ te g'a-oˬ laˇ, te taˉ-oˬ laˇ. Maˇ heˆ k'o ngaˬ hui te ve kanˉ chi ngaˬ hui awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ leh, shu awˬ pon maˇ dawˇ nyi ve hpehꞈ chehˇ ve laˇ. Maˇ heˆ k'o ngaˬ hui te ve kanˉ chi shu awˬ pon henˇ yuˬ kuiˬ cawˬ chehˇ-oˬ laˇ. A yeˇ uiˍ jaˇ mehˍ chaw yaˇ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ nyi leh henˇ yuˬ chehˇ ve, hk'a henˇ ve hk'a peu-eˬ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui maˇ te g'a leh henˇ yuˬ tuˬ cawˬ jaˇ ve a ceh tiˉ henˇ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui htaꞈ nyi leh shu henˇ yuˬ tuˬ maˇ cawˬ k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chaw maˇ daꞈ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve. K'o hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te ve taˇ heꞈ kanˉ te ve teˇ hpaˍ chaw, daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nyi ma leˬ leh nyi ma k'aw leh hkeuꞈ ve haˍ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ g'a leh te tuˬ loˍ ve chaw shehˆ hk'aˇ teˇ hk'aˇ, awˉ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ ngaˬ hui k'awꞈ taˆ tuˬ ve, ngaˬ hui chi hk'e te ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ liˇ hpehꞈ k'ai tuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui dawˇ ve, ngaˬ hui nyi ma taˍ ve, ngaˬ hui te ve awˬ ceuˬ chi awˬ, ngaˬ hui ve awˬ liˇ, ngaˬ hui ve taˇ heꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve taˇ heꞈ chi pa haˍ jaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ maˇ loˍ laˇ sheˍ, yaꞈ k'aw teˇ taw lo chi teˇ sheˍ kaꞈ, Baˍlaˍ meh ve paw hkuˇ teˇ g'aˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw laˬ-oˬ tehꞈ shiˍ htaˇ, Baˍlehˆ meh ve jawˇmawˇ chaw Baˍlaˍ htaꞈ kuˬ leh haˉ ca hkeu piˇ k'o, hpu hk'a biˇ piˇ laˇ k'oˆ ve, oˇ ngaˬ hkui maˇ hpehꞈ chi G'uiˬsha ve chaw maˇ heˆ, hpu hk'a biˇ piˇ laˇ k'o, hpu heuˆ gaˇ ve shi heuˆ gaˇ ve nyi ma pa taw hkui maˇ hpehꞈ tehꞈ shiˍ ve kaꞈ yuˬ leh k'ai ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ ve awˬ liˇ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Hpu piˇ-a k'o, heˆ maˇ heˆ kaꞈ cawˇ maˇ cawˇ kaꞈ te ve awˬ liˇ ca hpehꞈ ve. Ca taw ngaˬ hui te chehˇ ve taˇ heꞈ chi teˇ hpaˍ chaw ngaˬ hui ve awˬ liˇ hpehꞈ-a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, pa tuˬ baˬ tuˬ awˬ pon haꞈ jaˇ ve yoˬ. Bvuhˆ viˇ ve awˬ yeꞈ keuˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui yehˇ-a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, baˬ g'a tuˬ haꞈ jaˇ ve oˇ ve chi awˬ liˇ hpehꞈ ve pa taw, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ ngaˬ hui te ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ liˇ hpehꞈ la tuˬ ve ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ te leh nyi ma taˍ hk'aˇ leh ngaˬ hui ve taˇ heꞈ chi awˬ liˇ hpehꞈ la tuˬ ve, awˬ liˇ hpehꞈ-aw ve oˇ ve teˇ maˬ lehˬ, chaw chi teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ k'ai ve yoˬ. 2018 hk'awꞈ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ taˍ ve, 2019 hk'awꞈ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ k'awꞈ teꞈ k'ai tuˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ daꞈ gaˇ k'o, aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ ngaˬ hui g'a taˍ tuˬ law le. Ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ ve yoˬ. Bon hk'awꞈ shiˉ hk'awꞈ ha lehˬ puiˉ leh G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ puiˉ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a leh g'aꞈ te chehˇ ve chaw k'o, chi awˬ bon hk'awꞈ shiˉ hk'awꞈ lo ha lehˬ ve, G'uiˬsha ve chaw ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ e tuˬ ve, chaw moˍ chaw cuˇ awˬ pon dawˇ nyi ve, g'a hkanˍ ve chaw awˬ pon dawˇ nyi leh, awˬ liˇ uˉ peunˍ teꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ nyi leh g'aꞈ leˇ laˬ leh, chaw moˍ chaw cuˇ pawˆ lo huˉ leh tawˇ yaw ve chaw teˇ hpaˍ k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ le. Mvuhˇmiˬ awˬ pon kanˉ te ve နိုင်ငံရေး teˇ maˇ teˇ maˬ hpehꞈ la tuˬ ve, chaw moˍ chaw cuˇ awˬ pon kanˉ te ve chaw hpehꞈ la tuˬ ve, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ kaꞈ oˇ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai tuˬ ve, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon ceh dawˇ nyi ve, a shu yawˇ awˬ hpawˇ miˇ ma awˬ pon ceh, a shu yawˇ miˇ yaˇ awˬ pon ceh dawˇ nyi ve chaw ve k'o, yawˇ ve yehˬ k'a teˇ maˬ awˬ pon ceh a shaꞈ teꞈ ve chaw hpehꞈ la tuˬ ve, awˬ pa awˬ e mehˆ hpfuhˇ kaꞈ maˇ nyi, awˬ hpawˇ awˬ miˇ mehˆ hpfuhˇ kaꞈ maˇ nyi, yaˇ paˍ yaˇ miˇ mehˆ hpfuhˇ kaꞈ maˇ nyi, chaw chawˇ chaw paˆ ve mehˆ hpfuhˇ kaꞈ maˇ nyi, yawˇ te gaˇ ve hk'e te ve chaw hpehꞈ k'o awˬ hk'aw leh, teꞈ chiˉ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw ngaˬ hui hpehꞈ k'ai tuˬ ve, chi ve lehˬ ngaˬ hui ve dawˇ nyi ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh hpehꞈ tawˆ la ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'o, go hk'ehꞈ chi ve ngaˇ hk'ehꞈ ngaˬ hui ve dawˇ nyi ve, ngaˬ hui ve nyi ma taˍ hk'aˇ, ngaˬ hui ve taˇ heꞈ, ngaˬ hui ve awˬ liˇ, chi teˇ hpaˍ chi awˬ leh meuˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ leh, chaw yaˇ teˇ g'aˇ awˬ suhˉ hpehꞈ k'ai ve pa k'ai ve htaꞈ hpehꞈ k'ai tuˬ ve awˬ lawn ngaˇ maˬ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ aˬ htoꞈ ma dawˇ chehˇ ve a yeˇ uiˍ jaˇ ve pa taw, ngaˬ hui ve nyi ma hpu tuˬ kehˬ tuˬ G'uiˬsha hpawˇ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn peu teˇ tawˍ, awˬ lawn peu teˇ hkawˇ teˇ geh henˇ yuˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo nyi ma awˬ suhˉ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ k'ai gaˇ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, laˬ tuˬ ve December ha pa 31 nyi gaˬ laˇ k'o, ngaˬ lehˬ yaꞈ nyi January 1 nyi htaˇ ve htaꞈ maˇ shuˍ shuˍ te leh, k'awꞈ pa k'ai-oˬ ve maˇ shuˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ gaˇ tehꞈ, ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw dawˇ k'o, chi ve htaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ g'aꞈ te tuˬ ve awˬ lawn kaꞈ hkawꞈ maˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, awˬ yanˇ htaꞈ a hk'e le taˇ te peuˬ guiˇ. Awˬ yanˇ htaꞈ a hk'e le taˇ te sho baˬ guiˇ chehˇ. Aˬ htoꞈ ma ve le awˬ yanˇ te sho ve k'oˆ ve chi, awˬ yanˇ k'o chaw cawˬ chehˇ ve law nyi, aˉ nyi aˉ k'o hk'awꞈ suhˉ cawˬ chehˇ, yaꞈ nyi hk'awꞈ suhˉ teˇ nyi chehˇ, aˬ mawˬ shawˉ pawˍ nyiˇ nyi shehˆ nyi te hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ leh k'ai chehˇ tuˬ ve. Chi pa taw chi hk'e te k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ yeˇ htaˇ, awˬ yanˇ htaꞈ a hk'e le te laˇ leh, sho k'ai chehˇ ve, peuˬ k'ai chehˇ ve. Yaꞈ nyi awˬ co-e aˬ htoꞈ ma ve te peuˬ k'ai sho k'ai chehˇ le. A yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ ceh teˇ mehˆ ngaˬ hui chaw mawˇ a taˍ leh kaꞈ, a ciˉ taˇ k'o a ciˉ phone hpaw a leh Facebook shiˆ ve, awˬ pawˆ ngaˬ hui awˬ pawˆ maˇ nyiˇ g'aˇ ceh chehˇ kaꞈ tawˇ a yaw daꞈ le, phone tiˉ shiˆ guiˇ chehˇ ve. K'awꞈ nyi a k'o, oˇ teˇ naˍ liꞈ peuˬ law, nyiˇ naˍ liꞈ peuˬ law. K'o, chaw chaw cawˇ paˆ muiˬ tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ teh leh ngaˬ hui ve awˬ yanˇ htaꞈ a hk'e le te yehˇ baˬ chehˇ ve, ca guiˇ toˇ baˬ chehˇ ve, ca pyawˬ baˬ chehˇ ve, teꞈ chiˉ maˇ dawˇ nyi nyi te leh chehˇ chehˇ ve, ca dawˇ maˇ pawˍ pawehˬ hpehꞈ chehˇ ve, awˬ yanˇ sho jaˇ ve yoˬ. Pa taw awˬ yanˇ teˇ yanˇ le le awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve yoˬ. Hpu hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Shi hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh tawˆ e ve hpu teˇ hpaˍ maˇ k'awꞈ loꞈ la ve tehꞈ shiˍ leh hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ ve hk'a shuˍ, awˬ yanˇ htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ tuˬ loˍ ve, chi beuꞈ ve awˬ co-e awˬ yanˇ htaꞈ maˇ fuiˍ yehˇ puiˉ k'o, chi beuꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ haiˬ ve htaꞈ pa taw, awˬ yanˇ htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ leh yehˇ-oˆ tehꞈ, Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ ponˬ laˬ ve nyiˇ hk'awꞈ ve awˬ paˇ awˬ kui htaˇ kaꞈ k'oˆ piˇ taˉ jaw ve hk'e, yaꞈ nyi kaꞈ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, te baˬ tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ heˆ. Awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ te tuˬ loˍ ve pa taw, nawˬ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la gaˇ k'o, nawˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ a hk'e le taˇ te peuˬ baˬ piˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, nawˬ g'a taˍ ve awˬ yanˇ chi htaꞈ teˇ ceuˬ ceuˬ awˬ pon yehˇ. Kanˉ teˇ ceuˬ ceuˬ henˇ a laˇ. Yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ mawˇ tawˇ henˇ a laˇ. Hkui meuˇ laꞈ meuˇ henˇ a laˇ. Awˬ hkiˇ shawˍ ve henˇ a laˇ. Teˇ ceuˬ ceuˬ henˇ a laˇ. Shiˍ gaˇ laˇ, puiˉ gaˇ laˇ. Henˇ ve maˇ shiˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ shiˍ la tuˬ, maˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ puiˉ la tuˬ g'aˇ te loˆ e tuˬ ve, maˇ heˆ k'o maˇ na g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ na g'a tuˬ awˬ pon liꞈ k'oˆ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aw tuˬ loˍ ve. Yaꞈ sheh teˇ naꞈ taˇ k'oˆ hk'e le, chi hk'awꞈ shiˍ ve kaꞈ chi hk'e ceh yoˬ, hk'awꞈ peu htaˇ shiˍ ve kaꞈ chi hk'e ceh k'o, nawˬ maˇ pa ve chaw, maˇ pa k'o hk'aˬ hk'e te kaꞈ awˬ suhˉ hpehꞈ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ pa ve awˬ suhˉ hpehꞈ la tuˬ k'o, teˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˬ g'a te chehˇ tuˬ ve yoˬ. Nawˬ te chehˇ ve oˇ ve lehˬ, nawˬ htaꞈ awˬ suhˉ hpehꞈ k'ai piˇ tuˬ hpehꞈ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma te chehˇ a gaˇ le. Ngaˬ hui te chehˇ ve lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, hk'aˬ htaˇ kaꞈ henˇ yuˬ chehˇ, liꞈ kaꞈ maˇ maˇ g'aw tuˬ loˍ ve yoˬ. Lehˬ online hk'oˆ lo henˇ ve jawˬ ve teˇ naˇ maˇ maˇ htaꞈ henˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ baˬ lo shu maˍ ve sheˆ ve htaꞈ laiˉ ceuˬ henˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve December 31 nyi gaˬ k'o, nawˬ lehˬ chi teˇ hkui aꞈ kehˉ cheuˬ ve chaw, chi teˇ hkui aꞈ kehˉ puiˉ ve chaw hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, awˬ yanˇ htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ ve awˬ hk'aw lo haˉ te loˬ. Awˬ yanˇ htaꞈ hk'e taˇ sho baˬ, henˇ tuˬ cawˬ ve teˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ hk'a dehꞈ te henˇ k'ai loˬ k'oˆ ve chi nyiˇ maˬ teˇ maˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ leh chiˇ aꞈ taˍ peuˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh hk'awꞈ hk'a zuhˆ suhˉ ve hk'aw ve yaꞈ k'aw hk'awꞈ maˇ htawꞈ maˇ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo awˬ sha lo maˇ cawˬ leh k'ai tuˬ taˇ ca dawˇ. Awˬ paˇ lo chehˇ taˍ ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma htaꞈ tanˬ leh, yehˬ k'a hk'aw ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ tanˬ leh, teˇ geh kanˉ te chaw teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ maˇ hpehꞈ gaˇ ve, nawˬ hpehꞈ bawˬ jaˇ ve, nawˬ maˇ tawˍ daꞈ gaˇ ve hk'a biˇ g'a hpuˇ tuˬ ve, hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ nawˬ ponˬ k'ai maˇ g'a ve awˬ ceuˬ k'o, teˇ pawˆ teˇ tawˍ daꞈ piˇ a tuˬ loˍ ve yoˬ. Mehˆ hpfuhˇ tawˍ daꞈ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ mehˆ hpfuhˇ mawˬ daꞈ piˇ tuˬ loˍ ve. Nawˬ awˬ lawn maˇ heˆ k'oˆ chehˇ ve ceˇ, nawˬ aꞈ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve ceˇ k'oˆ, te ceˇ ceˇ k'oˆ ve shu ve hkawˇ taˇ na, teˇ pawˆ teˇ mehˆ hpfuhˇ mawˬ daꞈ. Chaw yaˇ k'oˆ ve teˇ ceuˬ mehˆ hpfuhˇ mawˬ daꞈ leh yaw k'o, yawˇ ve nyi ma ngaˬ ve nyi ma hk'a hpehꞈ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ shiˍ k'ai g'a ve. Mehˆ hpfuhˇ maˇ tawˍ daꞈ leh maˇ mawˬ daꞈ leh nawˬ maˇ tawˍ daꞈ ve ceh ceh, mui caˇ ha caˇ ve tawˇ hkawˇ, awˬ paˇ awˬ kui ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na ve ceh ceh, ngaˬ hui nyi ma hk'aw g'aˇ hteꞈ shoꞈ shaꞈ leh g'aˇ hteꞈ haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ tawˆ la chehˇ tuˬ ve pa taw, nyi teˇ chi k'awˇ hk'awꞈ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a kaˇ kaꞈ shu hkawˇ ceh taˇ na, hteˇ mehˆ hpfuhˇ mawˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, nyi ma kehˬ te leh tawˇ yaw daꞈ ve awˬ hk'aw lo, haˍ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ k'ai g'a tuˬ coˇ caˇ k'oˆ ve chi teˇ maˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve. Awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, chi beuꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ awˬ to chehˇ sha cawˬ sha ve htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh tuˬ ve a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chehˇ sha cawˬ sha ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ to chehˇ sha ve teˇ ceuˬ leh nyi ma chehˇ sha ve teˇ ceuˬ nyiˇ ceuˬ cawˬ ve. Chi pa taw chi nyiˇ ceuˬ nyiˇ ceuˬ kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve, awˬ to naˍ laˇ k'o nyi ma kaꞈ maˇ sha ve, nyi ma maˇ sha laˇ k'o awˬ to kaꞈ naˍ e la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ to htaꞈ caˉ daꞈ ve chehˇ a cawˬ sha tuˬ, caˇ ve dawˬ ve kaꞈ shaˍ tiꞈ te loˬ. Caˇ zaꞈ caˇ zaꞈ te k'o vaꞈ hpehꞈ leh naˬ tuˬ ve awˬ teꞈ chaˬ jaˇ-oˬ ve yoˬ. Maˇ cawˇ ve maˇ hawˍ ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ k'o kaꞈ nawˬ naˬ hpehꞈ tuˬ ve yoˬ. K'o yaꞈ nyi awˬ co-e hpu shi g'a tuˬ awˬ pon g'aˇ teˇ hkui teˇ hkui tiˉ tawˆ la chehˇ ve leh, 40 nyi hu a k'o tiˇ caˇ chehˇ ve g'aˇ hk'e ve teˇ hpaˍ taˍ leh awˬ hk'aw leh, teˇ hkui naˆ tsuhˇ pfuhˍ a leh daꞈ la tcuh ve suhˆ g'awˇ hpaꞈ mvuhˬ na teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, organic maˇ hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Naˬ la ve yoˬ. Naˬ la k'o aˬ htoꞈ ma nyi ma maˇ sha ve, hpu shi kaꞈ peu eˬ ve maˇ ha lehˬ g'a ve, chi pa taw a shu yawˇ ve caˇ maˍ yeˇ shaˍ tiꞈ te. Zuhꞈ hk'e jaˇ ve kaꞈ maˇ daꞈ, maˇ zuhꞈ ve kaꞈ maˇ daꞈ. Awˬ yanˇ cawˇ cawˇ zuhꞈ, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ caˇ leh, yaꞈ k'aw juˇ cawˇ k'o hk'a dehꞈ juˇ, kanˉ te cawˇ k'o hk'a dehꞈ te. Leuˉ leh nawˬ ve nyi ma maˇ naˬ tuˬ awˬ pon bon hk'a lehˬ lawˬ, bon yehˬ hk'a yehˬ k'ai, bon hkawˇ hk'a dehꞈ na. Yaꞈ nyi k'o bon hkawˇ k'oˆ ve chaw leuˆ na gaˇ kaꞈ leuˆ na tuˬ pehˇ jaˇ. Bon yehˬ lo laˬ, bon yehˬ lo maˇ k'ai kaꞈ ngaˬ bon hkawˇ g'a kaˇ-oˬ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ tiˉ k'o, oˇ ve tiˉ k'o maˇ k'awꞈ cawˇ-oˬ. G'uiˬsha ve chaw moˍ chaw cuˇ geh teˇ geh k'ai leh bon yehˬ bon hkawˇ na-e ve, aˉ hk'aw lo chehˇ kaꞈ awˬ laiˉ hk'aw ve bon hkawˇ htaꞈ na chehˇ ve, teˇ naˇ teˇ kuiˬ lo k'ai leh henˇ ve, G'uiˬsha ve liꞈ hpu htaꞈ g'aw nyi ve chi teˇ hpaˍ teˇ htaˇ ngaˬ hui ve nyi ma chi htaꞈ ma le chehˇ sha ve, nyi ma chehˇ sha leh nyi ma awˬ g'aˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve chaw, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ pyawˬ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ to maˇ k'oˆ, nyi ma maˇ k'oˆ, chehˇ sha cawˬ sha tuˬ awˬ pon coˇ caˇ sheˍ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, kehˬ lehˬ chehˇ tuˬ ve kaꞈ a yeˇ uiˍ ve kanˉ teˇ maˬ lawˬ. Yaꞈ nyi awˬ co-e chaꞈ chaꞈ chiˆ chiˆ puiˍ puiˍ taˆ taˆ ve awˬ hk'aw lo naˬ beuˬ naˬ haiˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ kehˬ teˇ chehˇ tuˬ loˍ ve, awˬ hkiˇ te k'oˆ ve maˇ heˆ. Kehˬ lehˬ veuꞈ, kehˬ lehˬ caˆ, kehˬ lehˬ chehˇ le, nyi ma kehˬ lehˬ tehˆ, kehˬ lehˬ to to laˬ laˬ te. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ kehˬ tuˬ ve teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ lawˬ. Yehˬ hk'aw kaꞈ daꞈ piˇ kehˬ piˇ, nyi ma kaꞈ daꞈ piˇ kehˬ piˇ, kanˉ te ve kaꞈ daꞈ piˇ kehˬ piˇ, kehˬ cawˬ piˇ. Daꞈ kehˬ ve k'oˆ chi teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve shu nyi leh nyi sha jaˇ. A lo chi hpaˇ chi ma tawˇ yaw ve, nyi ma taˍ ve, kanˉ te ve, veuꞈ ve k'aˇ ve hk'a peu-eˬ nyi sha jaˇ le. Awˬ lawn k'o yawˇ kehˬ cawˬ ve law. Nyi ma hk'aw kaꞈ kehˬ cawˬ k'o, mehˆ hpfuhˇ kaꞈ kehˬ sheˍ lehˬ cawˬ la ve pa taw, daꞈ kehˬ ve chi teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ ve. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma le k'o, laˬ tuˬ ve December 31 nyi gaˬ k'o, nawˬ lehˬ chi teˇ hkui ve aꞈ maˇ shuˍ shuˍ ve chaw hpehꞈ gaˇ k'o, nawˬ ca g'a g'aꞈ g'a ve mawˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve mawˇ teˇ chi pun teˇ pun G'uiˬsha htaꞈ nawˬ hk'a dehꞈ piˇ. Nawˬ yehˇ tuˬ ve htaꞈ nawˬ hk'a dehꞈ yehˇ ve hk'e le, hpu shi kaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ taꞈ. Hpu shi htaꞈ nawˬ awˬ hk'aˇ cawˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ taˇ puiˉ, maˇ yehˇ puiˉ, maˇ haꞈ shaˉ puiˉ k'o, hk'awꞈ zeˇ kaꞈ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ le. Maˇ cawˬ k'oˆ ma g'a ca chiˇ ve, loˍ chehˇ ve k'oˆ ma tiˉ cawˬ chehˇ tuˬ ve. Ca taw ngaˬ hui ve g'uiˬ ngeuˍ ngaˬ hui ve loꞈ la ve hpu chi teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nawˬ hk'aˬ ma yehˇ tuˬ le, ngaˬ hk'aˬ ma yehˇ tuˬ ve le. K'ai puiˉ laˬ puiˉ htaˇ yehˇ g'a ve awˬ ceuˬ, yehˇ g'a caˇ g'a kaꞈ, maˇ k'ai maˇ laˬ puiˉ leh zuhꞈ kuiˬ hk'aw g'a zuhꞈ htaˇ gaˬ k'o yehˇ tuˬ caˇ tuˬ maˇ cawˬ la ve awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ ve. Hpu shi maˇ awˬ leuˉ maˇ cawˬ k'o ngaˬ hui yaꞈ k'aw k'ai ve laˬ ve maˇ cawˬ, yaꞈ k'aw k'ai ve laˬ ve maˇ cawˬ k'o nyi mawˬ kuiˬ shiˍ kuiˬ puiˉ kuiˬ dawˇ hk'aˇ kaꞈ awˬ suhˉ cawˬ la maˇ g'a ve. Chi pa taw ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ ca chehˇ ve hpu shi chi teˇ maˬ ceh kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve law. G'uiˬsha geh, G'uiˬsha ve mawˇ teˇ chi pun teˇ pun a taˍ leh hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ tuˬ loˍ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ nawˬ awˬ pon awˬ suhˉ hpehꞈ la tuˬ, nawˬ lehˬ a nyi hk'awꞈ aꞈ kehˉ cawˬ ve chaw hpehꞈ la tuˬ kaꞈ, nawˬ awˬ pon nawˬ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ tuˬ loˍ ve. Nawˬ yehˇ tuˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nawˬ hk'a dehꞈ yehˇ tuˬ loˍ ve. Chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te ve teˇ yanˇ htaˇ, laˬ tuˬ ve December ha pa gaˬ k'o htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ le. Ngaˬ lehˬ chi hk'awꞈ ve aˉ nyi htaˇ ve December maˇ shuˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o ngaˬ awˬ yanˇ htaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ yehˇ ve, ngaˬ maˇ shiˍ ve htaꞈ shiˍ la tuˬ coˇ caˇ pa taw ngaˬ lehˬ a nyi hk'awꞈ aꞈ kehˉ shiˍ laˇ ve chaw hpehꞈ la ve, g'a hpuˇ g'a mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ shu k'oˆ ve yaw ve teˇ hpaˍ shu hkawˇ maˇ na mehˆ hpfuhˇ mawˬ daꞈ leh k'oˆ ve pa taw a shu aꞈ kaꞈ beuꞈ tuˬ ve maˇ cawˬ. A shu aꞈ kaꞈ chaꞈ naˍ ve maˇ cawˬ. A shu aꞈ kaꞈ venˇbaˆ taˍ ve maˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ la tuˬ ve. K'o awˬ to kaꞈ maˇ naˬ, nyi ma kaꞈ maˇ naˬ, chehˇ a cawˬ sha ve chaw hpehꞈ la tuˬ ve. Chi pa taw nawˬ awˬ to lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'awˇ e lawehꞈ te leh aˬ htoꞈ ma te kaꞈ hkui gehˬ laˬ gehˬ hk'e hk'aw maˇ hawˇ leh lawˬ ve k'o, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ te g'a ve chaw hpehꞈ la ve. Nawˬ geh lo cawˬ ve hpu baˬ ehˉ yuˬ leh nawˬ guiˇ gaˇ kuiˬ nawˬ k'ai gaˇ kuiˬ lo k'ai g'a ve chaw hpehꞈ la tuˬ ve. Chi hk'e ve hpehꞈ la tuˬ ve chi ve nyiˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ chi ve ngaˬ hui maˇ te k'o, maˇ g'a tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, awˬ suhˉ maˇ heˆ k'o peˍ ve pa ve teˇ hk'ehꞈ k'awꞈ mvuh la gaˇ k'o, chi ve shehˆ maˬ htaꞈ ngaˬ hui, chi ve hkawꞈ maˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ na leh maˇ hpehꞈ k'oˆ ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ taw shehˆ taw teˇ taw lehˬ aˬ htoꞈ ma le. Peˍ ve pa ve uiˍ la mvuh la ve hk'a peu-eˬ ve awˬ haiˬ diˬ lonˉ, awˬ dawˇ pui lonˉ, awˬ bawˬ lonˉ, oˇ ve lehˬ aˬ htoꞈ ma le k'o, 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 5 ka naˉ 17 awˬ hk'aw lo k'oˆ k'ai ve, hk'e te leh chaw teˇ g'aˇ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve k'o, hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la ve, awˬ piˍ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai peuˬ leh, hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la ve k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Peˍ ve pa ve awˬ suhˉ hpehꞈ la ve, G'uiˬsha awˬ suhˉ awˬ suhˉ te chehˇ laˇ ve hk'a suh awˬ suhˉ awˬ suhˉ hpehꞈ k'ai g'a tuˬ ve teˇ maˬ lehˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve chaw, ngaˬ hui ve nyi ma ngaˬ hui ve co ha Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na awˬ suhˉ hpehꞈ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ suhˉ k'awꞈ paw la ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw, Yeˍsuˆ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve chaw, Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve hk'e le a shaꞈ teꞈ ve chaw, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ laˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ chehˇ ve chaw hpehꞈ ve chaw chi teˇ g'aˇ lehˬ, pa k'ai tuˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu hk'aw nyi htaˇ, Maꞈhtehˍ tehꞈ meh ve awˬ hkawnˍ shaw paˍ Leˍviˆ awˬ hkawnˍ shaw ve, Roˉmaꞈ a suˉ yaꞈ ve hpu awˬ hkawnˍ shaw ve pa taw, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ nyi bawˬ jaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hk'aˇ suh laˬ k'oˆ piˇ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aˇ suh k'ai ve, Yeˍsuˆ maˍ ve hkawˇ htaꞈ na ve, Yeˍsuˆ tcuh ve hk'e le te ve, chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve, Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ k'oˆ awˬ hk'aw lo Maꞈhtehˍ, Maˍkuˆ, Luˉkaꞈ, Yoˇhanˬ chi ve awˬ k'oˆ hk'a dehꞈ g'a nyi, Maꞈhtehˍ liꞈ hk'e le, Maꞈhtehˍ liꞈ hk'e le g'aw sha ve awˬ lawn maˇ cawˬ. G'aw sha jaˇ ve a poˍ k'o a poˍ hk'e le, zaˆ caˇ k'o zaˆ caˇ hk'e le, le teˇ nyi hk'awꞈ k'ai nyiˇ nyi hk'awꞈ k'ai hk'awꞈ chehˇ ve Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ le k'ai ve hk'aˬ htaw ma te ve hk'a peuˬ chi aꞈ, peuˇ awˬ ha nyi ve hk'e le hk'a dehꞈ te nyi mawˬ g'a ve, oˇ hk'e ceh hpehꞈ lawꞈ lawꞈ bvuhꞈ teh aˉ laˇ g'a ve Maꞈhtehˍ. Teˇ naꞈ htaˇ lehˬ, awˬ hkawnˍ shaw paˍ shu nyi bawˬ jaˇ ve chaw yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw chi ma awˬ pon yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ bvuhꞈ teh aˉ laˇ ve chaw hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo pa la ve chaw, Saˍkehˇ yaꞈ nyi hk'aˇ ngaˬ hui ca k'oˆ leh maˇ peuˬ. Yawˇ kaꞈ awˬ hkawnˍ shaw paˍ teˇ g'aˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ g'a mawˬ htaˇ, yawˇ nyi ma pa ve awˬ leuˉ yuˬ gaˇ ve, awˬ leuˉ te yuˬ gaˇ ve chaw teˇ g'aˇ, teˇ pun heˍ caˇ k'o awˉ pun hk'awꞈ piˇ-a k'oˆ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve hk'e yawˇ hk'a leh k'oˆ ve, Haw mawˇ jeˬ cawˬ ve kaꞈ teˇ hkuˇ hk'a peu-eˬ chaw ngaˬ yehˇ maˇ peuˬ, ngaˬ caˇ maˇ peuˬ, yuˬ leh haꞈ yaˇ g'awˇ yaˇ pehˬ piˇ-a k'o, yawˇ nyi ma pa k'ai ve, a shu htaꞈ pa taw le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw yoˬ. Ngaˇ ca chehˇ ve teˇ nyi le le, ngaˇ ca ve ceh te puiˉ ve, chaw ceuˬ htaꞈ haꞈ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ ve Peˍtruˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˬ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'awꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ maˍ piˇ ve, shawˉ piˇ ve, ca liˇ sho htaꞈ dawˆ ve hk'e le, liꞈ teˇ hkui k'o, aˬ miˍ hk'aw lawˬ keu-a teˇ hkui k'o dawˆ hpehˇ-a te maˍ piˇ ve, awˬ leh meuˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ te tu la peuˬ leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'oꞈ e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon g'aˇ va g'a jaˇ ve awˬ tan te shehˍ hpaˇ, awˬ laꞈ g'awˇ, awˬ hoˉ, Peˍtruˆ to hk'a leh hpehꞈ taˍ ve k'oˆ ve kaꞈ yawˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve, leuˉ leh Liꞈ hpu suhˉ htaꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, maˇ oˬ ve bvuhꞈ ve tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ciˍ yaꞈ ve, fawˉ mehˍ ve, tiˇ pehˍ ve, luˬ tuˬ te ve, maˇ cawˇ ve yoˬ hk'aˇ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ g'a ve naˇ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'a peu-eˬ k'awꞈ pa leh Yeˍsuˆ awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ, Yeˍsuˆ awˬ pon a shaꞈ tanˇ shehˍ hpaˇ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ ceh maˇ heˆ, mvuhˇ leh miˬ leh ceh tiˉ maˇ heˆ, oˇ mvuhˇ leh miˬ leh hk'a gaˬ Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ lo hk'a gaˬ, jawˇmawˇ Kehˉsaˍ g'uˇ suhˍ hk'a gaˬ bon maˍ tuˬ awˬ pon, Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ venˇbaˆ maˇ cawˬ cawehˬ hpeh leh htawnˍ yaˇ te tcuh maˇ hpehꞈ ve kaꞈ, yawˇ Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ kaꞈ, k'ai gaˇ jaˇ ve pa taw htawnˍ yaˇ te k'ai leh, Kehˉsaˍ jawˇmawˇ g'uˇ suhˍ hk'a gaˬ k'ai leh bon ca maˍ taˍ ve, k'oˆ gaˇ ve awˬ pa k'ai ve k'oˆ ve chi hk'a peu-eˬ ve k'awꞈ nyi htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na g'a ve chaw ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ ve chi pa k'ai ve law. Aˉ, ponˬ laˬ ve 10 hk'awꞈ htaˇ kaꞈ chi hk'e ceh yoˬ. Ponˬ laˬ ve ngaˇ hk'awꞈ kaꞈ chi hk'e ceh yoˬ. Chi hk'awꞈ kaꞈ chi hk'e ceh yoˬ. Laˬ tuˬ ve ngaˇ hk'awꞈ kaꞈ chi hk'e ceh tiˉ hpehꞈ k'ai ve chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha awˬ suhˉ awˬ suhˉ hk'aˬ ma te kaꞈ te, awˬ suhˉ hpehꞈ k'ai maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, yawˇ G'uiˬsha pa k'ai tcuh chehˇ ve hk'e le yawˇ maˇ g'aꞈ pa law. Peꞈ k'ai pa k'ai ve hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'aˇ va ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ laˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ ve k'oˆ ve yawˇ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ law. Chi pa taw tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui yaꞈ nyi a taˍ leh awˬ suhˉ hpehꞈ k'ai tuˬ awˬ pon chi hk'e te hkanˍ yuˬ-a veuˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ 10 21 awˬ hk'aw lo ngaˬ teꞈ chehˇ ve k'o, Hkriꞈ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ suh k'o ngaˬ awˬ pon awˬ yawˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ yanˇ chi 2019 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ, Hkriꞈ awˬ pon hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon, Yeˍsuˆ ve ha lehˬ bon hkawˇ awˬ pon, Yeˍsuˆ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ pon, Yeˍsuˆ ve kanˉ awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve chaw ngaˬ hui hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo le, chi beuꞈ teꞈ chehˇ ve lehˬ ngaˬ maˇ heˆ. Hkriꞈ ngaˬ awˬ hk'aw lo teꞈ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ Pawˇluꞈ k'oˆ ve Yeˍsuˆ geh teˇ geh laꞈ ka hk'oˆ lo suh-oˬ ve, a shu yawˇ awˬ pon a shaꞈ maˇ teꞈ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ g'aˇ, aˬ htoꞈ ma dawˇ nyi ve le, aˬ htoꞈ ma nyi ma taˍ leh aˬ htoꞈ ma te ve le hk'a peu-eˬ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hawˍ laˇ maˇ hawˍ laˇ k'oˆ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh a shaꞈ teꞈ-a laˇ k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chi pa k'ai tuˬ yoˬ. Aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ tzuhꞈ keuˉ awˬ piˍ kuiˉ veuꞈ-a kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, awˬ suhˉ hpehꞈ k'ai tuˬ ve yoˬ. Chi pa taw, 2019 hk'awꞈ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh a shaꞈ teꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ suhˉ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ awˬ suhˉ yoˬ. Aˉ nyi htaˇ ve maˇ heˆ awˬ. Shawˉ pawˍ kaꞈ awˬ suhˉ yoˬ. Hpaꞈ nyi awˬ suhˉ yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui g'a tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ suhˉ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui htawˇ awˬ suhˉ awˬ suhˉ hpehꞈ k'ai tuˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo chehˇ leh uˉ peunˍ tcuh leh, ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ pa laˇ tcuh leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ yawˇ htaꞈ uˉ peunˍ tcuh ve awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ awˬ pon awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve a shaꞈ te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ pon awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve a shaꞈ hk'aw lo pa k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ nawˬ a nyi hk'aw maˇ shuˍ law, pa jaˇ-oˬ law k'oˆ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ. Ngaˬ hk'aˇ ngaˬ veuꞈ ve k'aˇ ve pa leh, a mehˆ g'uˇ a htawnˍ nyi-a leh, a lo ngaˬ a ciˉ cawˇ la-oˬ law, ngaˬ a ciˉ pa la-oˬ law, ngaˬ awˬ hkiˇ shawˍ jaˇ leh a ciˉ nyi sha la-oˬ law tehꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ taˇ dawˇ. Awˬ pa awˬ kui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, maˇ chiˇ mvuh puiˉ ve tawˇ hteˇ yaw ve chaw teˇ hpaˍ, a lo nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi ponˬ laˬ htaˇ maˇ shuˍ. A nawˬ nyi ma taˍ nehˬ jaˇ. A nawˬ nyi ma daꞈ jaˇ. A nawˬ bon kanˉ hk'aw ha lehˬ puiˉ jaˇ. A nawˬ yeunˇ hkanˍ puiˉ jaˇ. Chaw moˍ awˬ pon nawˬ g'a caˇ maˇ caˇ nawˬ hkanˍ te ve, shu hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ nawˬ yeunˇ hkanˍ puiˉ jaˇ. Nawˬ daꞈ jaˇ. Awˬ pa awˬ kui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, ngaˬ hui mehˆ g'uˇ nyi-a ve hk'e le yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na ve mehˆ g'uˇ htaꞈ nyi-a ve lehˬ heˍ-a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ pa awˬ kui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na mehˆ g'uˇ yoˬ ngaˬ hui pa k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Oˇ, awˬ hpeꞈ mawˇ haw meuˆ loꞈ la chehˇ law. Aˉ mawˬ ve awˬ hk'aˬ hk'e te shiˍ le, cuˇ nyi Merry Christmas te Happy New Year te ve naˇ laˇ naˇ laˇ te chehˇ ve law, oˇ nyi mvuhˇ hpeꞈ-aˬ. Naˇ laˇ naˇ laˇ te ve awˬ mvuhˇ haw meuˆ-a ve pa taw yoˬ-ehˍ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ leh G'uiˬsha ve awˬ ha hpu kanˉ te-a ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teꞈ chiˉ maˇ heˆ dawˇ kaꞈ shu nyi leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve chaw awˬ suhˉ ngaˬ hui hpehꞈ k'ai g'a tuˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw awˬ suhˉ hpehꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ nyi-a taˍ leh awˬ leh hk'a gaˬ teˇ geh a shaꞈ teꞈ k'ai veuˬ tehꞈ yaꞈ nyi awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hpanˍ ceˬ leh uˉ peunˍ haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ Awˬ pa G'uiˬsha ve ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ leh htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon leh biˇ lawꞈ ve a shaꞈ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo biˇ lawꞈ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a peu-eˬ leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chaw haˉ ca dawˇ maˇ gaˬ, chaw haˉ ca te yuˬ maˇ g'a, ca coˇ caˇ yuˬ ca vuiˬ yuˬ maˇ g'a ve, ha lehˬ ve dawˇ sha ve gawˬ lehˬ ve venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh awˬ chawˇ awˬ paˆ meuˍ daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ, 2019 hk'awꞈ ve hk'awꞈ suhˉ nyi awˬ lawˉ peuˇ teˇ nyi G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ laˬ leh G'uiˬsha awˬ suhˉ te laˇ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw awˬ suhˉ hpehꞈ k'ai tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na leh henˇ yuˬ chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve awˬ to nyi ma co-a leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'oˆ lo, sheh g'a te G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.